Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugünkü konumuz gördüğünüz gibi Sea Lion 7 BYD'nin en lüks dediğimiz SUV aracı. Bizim de almayı düşündüğümüz araçlardan bir tanesiydi. O yüzden bugün Norveç'te, Oslo'da bayiden gittik. Dedik ki biz bu arabayı denemek istiyoruz. Hem video çekeceğiz hem de bir test edeceğiz dedik. Onlar da hay dediler. Ayrıca YouTube'dan da bahsettim. Türk izleyicilere gideceğini de söyledim. Çok seviniriz dediler. Çok daha fazla uzatmadan videoya başlıyorum. Hızlı bir dış turu yapacağım. Ondan sonra hemen sürüşe gideceğiz. Yaklaşık 45 dakika süremiz var. 45 dakika boyunca işte sürüşteki izlenimlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. CLU'dan sonra Sea Lion 7 nasıl bir hissiyat verecek? Hep beraber bakacağız. Şimdi çok daha fazla uzatmadan videoya başlıyorum. Öncelikle dıştan başlayacak olursak anahtarımız klasik bir anahtar. Açtığımızda kilitleme sesini yaptı. Tuş kilidi yaptığımızda da ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama gündüz olduğu için ışıklarda bu şekilde bir selamlama oluyor. Aynı şekilde bunu arkada da yapıyor. Şimdi size onu da göstereceğim. Tekrardan bir kilitliyorum. Gözükecek mi diye bakıyorum ama şu an kilitledi. Şu an açtığım zaman yavaştan kırmızı ledler gelmeye başlıyor. Böyle güzel bir şey var. Bu arabada ayrıca şu şekilde ayakta bagaj açma sistemi de var. 525 litre bir bagajı var. Yani bizim için çok yeterli. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Burada da ayrıca bir ekstra yeri var. Şu an çok paspastan dolayı kaldırmıyorum. Burada da güzel bir litresi var. Aynı şekilde ön tarafta da buna benzer bir bagajı var. Dediğim gibi şuradan ayakla yaparak bagajı kapatabiliyoruz. Bu şekilde. O da gayet güzel çalışıyor. Bir diğer konu da araç kapalıyken bu kollar tamamen içeri giriyor. Yanında anahtar varken şuraya dokunduğunuz zaman otomatikman dışarı atıyor ve içeri giriş sağlanabiliyor. İçerisi zaten artık bir Çin arabasından çok bir Alman arabasına daha çok benziyor. Bu arada oturma pozisyonu olarak da şu an ön koltuğu kendime göre ayarladım. Ve boyum 1.80. Şu an tam bir karış mesafe burada var. Hatta şu perdeyi de açarsam, şu an perdeyi açamadım. Önden fren pedalına basmam gerekiyor ama açarsam da daha aydınlık olacaktı. Başımdan da tam bir karış var. Yani hem önden hem baştan bir karış var. Biraz yaklaşırsan hemen şurayı da göstermek istiyorum. Şurada çok güzel bir kol dayaması. Yine burada ufak bir saklama. Test arabası olduğu için çöple doldurmuşlar. Ama güzel bir ayarlanabilir bardak şeyi de var. O da güzel düşünülmüş. Şaşırtan bir diğer nokta da bu koltuklar aynı zamanda yani komple açılabildiği gibi, bu şekilde komple açılarak da yüklemeyi arttırabildiğiniz gibi belli bir seviyede de şöyle bir diklikte sağlayabiliyorsunuz. Yani bu da aslında yine burada biri oturabilirken belli bir süre idare edebilecek mesafede istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz bunu kademesini. Tabii ki şuradan sonra daha ayar yok. İlk ayar noktası şu şekilde oluyor ve yükleme kapasitesini daha da arttırabiliyorsunuz. En sonunda da zaten bu arada ekstra da arkaya yatırabiliyorsunuz. Yani o da bir konfor elemanı olarak bizleri karşılıyor. Şimdi çok kısa şundan da bahsetmek istiyorum. Arabanın her yerinde yaklaşık 12 tane hoparlör sistemi var ve Dyno marka ve onun da çok iyi olduğunu söylüyorlar. Bilmiyorum açıkçası, bildiğim bir marka değildi ama Belçikalıymış, iyi bir ürün üreticisiymiş. O yüzden güzel diyorlar. Daha denemedim. Birazdan bakacağız. Şimdi çok daha fazla uzatmadan hemen sürüşe başlıyorum. Çünkü süremiz kısıtlı. O yüzden bir sürüş yapmak istiyorum. Yani ben size anlattığım kadar aynı zamanda kendim de öğreniyorum. Çünkü kendim de arabayı değiştirmeyi düşünüyorum şu an. O yüzden tamamen objektif yorumlarla hem kendim için hem sizler için bu aracı incelemeye çalışacağım. Şimdi yola çıkıyoruz. Evet, şimdi iç mekanda da gerçekten yani lüksü her yerinden hissedebiliyorsunuz. Her bir alanda gayet güzel gözüküyor. Onu söyleyebilirim. Görüş açısı çok güzel, çok geniş. Ekran tabi biraz şu an parmak izleri vesaire var. Navigasyonu gayet güzel gözüküyor yine. Yazılım olarak CLU'daki yazılıma çok benzer bir yazılım. Ekran da galiba aynı şekilde. Head-up display de ne kadar gözüküyor şu an gündüzde bilmiyorum ama o da aynı şekilde duruyor. Onun dışında şu bölgenin kalitesinden de hiç kaçınılmamış, gayet keyifli bir ön taraf hazırlamışlar. Şu tuşların kalitesi vesaire gerçekten çok güzel. Burada yine soğutmalı bir kablosuz şarj var. Çünkü kablosuz şarjlar telefonu gerçekten ısıtıyor. Ama şu şekilde koyduğunuz zaman hem soğutup hem de şarjınızı verebiliyor. Bizim artık 20 dakikalık bir süremiz kaldı. O yüzden çok daha fazla uzatmadan sürüşe başlamak istiyoruz. Haydi bakalım gidelim. Bu arada ambiyans aydınlatmaları vesaire her yerde var. Şu ekranda mesela soğuttuğumuz zaman ne kadar gözüküyor bilemiyorum. Mavi oluyor. Isıttığımız zaman
tamamen kırmızıya dönüyor ve bu şekilde ambiyans olarak çok güzel yapmışlar. Ve aracın her noktasında ambiyans ışıkları devam ediyor şu şekilde. Buradan başlıyor, arkaya doğru devam ediyor. Ayrıca sunroof'un da perdesini açtığımız zaman gayet aydınlık bir iç mekan sağlıyor bize. O anlamda çok, yani ben arabanın genişliği ve kalitesi anlamında çok memnun kaldım. Her noktası çok yumuşak. Her yer deri kaplı. Yani sert plastik arıyorum ama sert plastik bulamadım açıkçası. Neyse, biz şimdi artık bir yola çıkalım. Bir sürüş performansını da değerlendirelim. Evet, şimdi sürüş verilerimizi, her şeyimizi sıfırladık ve yola çıkıyoruz artık. Şu an bu ekranda da ben size bunun detay görüntüsünü koyacağım. Dönüşlerde çok güzel bir açı sağlıyor bize. Çok güzel bir tekerlek, arka görüntü ve kör nokta, üçünü birden çok güzel gösteriyor. Şimdi bakalım nasıl bir yakıt verisiyle dolaşacağız. Hep beraber bakacağız. Çok fazla sürem yok aslında ama olabildiğince sürmeye çalışacağım. Size aktaracağım. Hemen şunu söyleyebilirim. CV'den çok farklı bir sürüşü var. İçerisi gerçekten çok konforlu. Koltuk anlamında olsun, sürüş dinamikleri olsun, biraz farklı bir araba. Güç olarak zaten bu aracın 0-100'ü de 4,5 saniye. Arka bagaj kapağının orada zaten bu bilgilerin hepsi yazıyor. Şunu dikkat ettim. Head-up display'de takipli navigasyon var. Ne tarafa dönmem gerektiğini vesaire hepsini bize gösteriyor. Ayrıca şu detayı da vereyim. Önceki arabada CV'deki yazılımın kötü olmasıyla alakalı bahsettiğim şeyde bunda bazı değişiklikler var. Bilmiyorum CV'da da geldi mi? Belki ben İstanbul'dan buraya gelene kadar bir güncelleme almıştır. Şu an navigasyonda durmam gereken şeride kadar söylüyor. Kavşaklarda hangi çizgiyi takip edeceğimi söylüyor. Bu gerçekten ekstra bir özellik ve şu an ben bu head-up display'de o beni yönlendirmesini de hiç aşağıdaki ekranlara bakmadan kusursuz bir şekilde gösteriyor. Şu an bir U dönüşü atacağımın işaretini çok güzel bir simülasyonla yapmışlar ve ekranda da çok güzel bir şekilde bunu gösteriyor. Bir önceki arabada ben bu yazılımına biraz laf etmiştim ama belki ben düzgün kullanamadım. Şu an çok güzel gözüküyor. Şu an gözüme çok hoş geldi. Yani sürüş anlamında da koltuk inanılmaz rahat. Baldır desteği, bel desteği vesaire hepsi mevcut. Aracın konforu anlamında gerçekten hiçbir şey diyemem. Biz bu aracı test etmeye Tesla'mızla geldik yine. Tesla'dan sonra şu an müthiş bir sessizlik var içeride. Koltuk çok rahat. Bayağı konforlu bir yolculuk yapıyoruz şu an. Ya bu arada şundan da bahsetmek lazım. WLTP değeri bu aracın 500 km kadar. Ancak yapılan testlerde hem kış testinde hem yaz testinde vermiş olduğu bu WLTP'ye çok yakın değerler veriyor. Sadece şöyle bir sıkıntısı olduğunu biliyorum. Şarj süreleri birazcık uzun. İşte bu bataryanın, Blade batarya dedikleri bataryanın ekstra koruması yüzünden birazcık daha geç şarj olduğunu biliyorum. Ama onun dışında menzil anlamında 500 km diyorsa kışın yapmış olduğu testleri şu an hatırlamıyorum ama ben buraya bir önceki WLTP test verisini yazacağım. Norveç'te yapılmış olan kış testinde kaç kilometrelik bir yol gittiğini siz de zaten şu an görüyor olursunuz. Bu bataryanın 81-91 kW'lık farklı versiyonları var. 4 çekerli versiyonu var. Sadece önden çekişli versiyonu var. Birbirinden farklı versiyonları var. Tahminlerimize göre Haziran ayında lansmanın yapılması, Eylül ayında da bu modelin satışının çıkması bekleniyor. Şundan da bahsedeyim. Önde hazır bir tane Tesla Model Y varken Tesla Model Y ile arasında nasıl bir fark var? Bu araç Norveç şartlarında 469.000 krona satılırken Tesla Model Y'nin yeni versiyonu 535 ile 560.000 kron o aralıkta, çünkü değiştiriyor bazen Tesla. O yüzden şimdi yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Yani aralarında 100.000 kronaya yakın bir fiyat farkı olduğunu söyleyebilirim. Düşündüğünüz zaman özellikle şimdi test ediyoruz. O kadar bir fark var mı diye düşünüyorum. Bence bu araba önümüzdeki Model Y'den çok daha konforlu. Hem ses olarak hem de kalite olarak vermiş olduğu hissiyat, sürüşteki konfor. Ya CV'da da ben aynı şeyleri söylemiştim ama bu araba onun bir de gelişmiş versiyonu. Onu açıkça belirtmek isterim. Yani şu an mesela ön ekranımın olması, onun dışında head-up display'in olması, şu sinyal kontrolü de çok güzel bir olay. Ya o da çok hoş gözüküyor. Tesla'nın birçok şeyde öncü olduğunu biliyoruz ama mesela bu araç kadar bir yatırım yapmamışlar. Şu döner kavşaklardaki görüntüler gerçekten çok hoşuma gitti benim. Yani bilmiyorum, bu kadar maliyetli bir şey olduğunu sanmıyorum. Sadece bir yazılım güncellemesiyle yapılmış işler bunlar. Evet, sürüşümüzün artık sonlarına gelmek üzereyiz. Bize ayrılan sürenin. Ya biraz hızlı bir test oldu. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Oturduğum anda dedim ki bu araba çok güzel dedim. Yani daha içine girmeden adam bize anlatırken zaten bu hissi paylaşmıştım. Ve şu an sürüşüyle birlikte koltuğun vermiş olduğu rahatlık vesaire gerçekten çok konforlu bir araba. Diyorlar ya işte Tesla'dan sonra BYD alınır mı vesaire. Bence alınır. Yani böyle bir konfor yok. Şu an birazdan ineceğiz. Kendi arabamıza bineceğiz Model 3'e. Hep şunu dediler bana. İşte Tesla'dan sonra BYD olursa attan inip eşeğe binersin. Ama sanki şimdi indiğimizde aynı şey olacak gibi bir hissiyat var içimde. Bu arada bu arabanın kapı kollarını gördünüz siz de videoda da.
tuşuna bastığınız zaman geri atma gücü var. Yani bir baskı uygulayarak şey yapıyor. Tesla'da biliyorsunuz bu bizim yaşadığımız bu ülkede genellikle donma yaşıyordu maalesef. Donduğu zaman hiçbir şekilde oradan açamıyorduk. Bunun kendini dışarı itmesi orada bir avantaj ama işte tabii ki şeyi de bilemiyorum. Bunu iterken bir zarar verir mi? Maalesef onu test etme gibi bir şansımız yoktu. Sordum ama onunla da ilgili çok bir şey söylemedi anlatıcısı. Aslında güzel soru dedi. Sonra bir cevap verdi mi hiç hatırlamıyorum. İyi çalışıyor dedi. Onu söyledi. Artık ona güveneceğim o konuda çünkü test etme şansım yok ama onun dışında geri kalan bütün her şeyde çok keyifli. Özellikle şu ön kadranda arabanın lastik basınçlarını, lastik sıcaklıklarına kadar gösteriyor. Şu an o da çok yani teknik bilgi olarak güvenlik anlamında çok güzel bir şey. Daha önce bir arabada görmemiştim bunu. Bilmiyorum spor arabalarda belki vardır diye düşünüyorum. Kaputta 50 litrelik bir yükleme kapasitesi var. Onu söylemeyi unuttuk videoda biraz acele ederken. Yani 525 arkada, 53 veya 58'de önde vardı. Özellikle o arka koltukların belli bir seviyeye göre ayarlanabilmesi de o bagaj anlamında güzel bir şey. Şu an rejeneratif freni en yüksekte high'de kullanıyorum. Tesla'daki gibi bir tek pedal kullanım olayı yok. Yani kendiniz fren yapmanız lazım. Frenden ayağımı çektiğim anda araba şu an mesela direkt gitti. Yani o şekilde bir tutma yok. Yolda giderken evet belli bir miktar fren yapıyor ama tamamen bir fren yapmıyor. CRV'da dediğim şeylerin aynısı C-Line 7'de de aynen geçerli. Şerit takip asistanını denemek fırsatı olmadı. Çok fazla şehir içinde olduğumuz için ama her şeyi kullandım. Ekranı da kullandım. Ekran zaten çok aynı bir öncekiyle. Araçta koltuk ısıtma, koltuk soğutma bunların hepsi var. Bel ve baldır desteği koltuklarda çok büyük bir avantaj ve gerçekten lüks. Onu söyleyebilirim. Bu sinyale çok aşık oldum. Evet Tesla'da bir ekran çıkıyor ama bu şekilde hem 360 kamerayı açıp hem de teker kontrolü ve buradan bir sürü şey de yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Zor noktalarda tuşlar var. Onları da seçebiliyorsunuz. Farklı açılardan da bakabiliyorsunuz. Şu an mesela bisikletli var sağımda ve ben onu görebiliyorum. Bu güvenlik anlamında gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü bizim bu yaşadığımız şehirde bisikletli kullanımı çok fazla ve bunlara ekstra özen göstermemiz gerekiyor. Şimdi Kürkçü dükkanına getirdik arabayı. O yüzden şuradan şöyle bir dönüş alalım. Evet, ortalama 21 kilometrelik hızla bir sürüş yaptık. Şu an parmak izleri de acayip gözüküyor ekranda test arabası olduğu için. Şurada yazıyormuş 18.3 kWh harcamışız 100 kilometre ortalamasında ki bu araba ağır bir araba. Onu da söylemek lazım. Şu bahsetmiş olduğum sıcaklık ve lastik basıncı ayarı da çok güzel gözüküyor bu ekranda. Açıkçası testimden ben çok memnun kaldım. Yani bir Çinli arabanın bu kadar konforlu, bu kadar güzel bir araba yapacağını pek tahmin etmiyordum. CLU'dan sonra böyle sanki bir Alman arabasına binmişim hissiyatı veriyor ve hiçbir yerinde bir kusur bulamadım. Normalde bir kusur bulan bir yapım vardır ama hiç öyle bir havası yok ve çok keyif aldığım bir sürüş oldu. Şimdi birazdan şuradaki gözüküyor mu bilmiyorum. Tesla Model 3'üme doğru gideceğim. Umarım aynı tadı almaya devam ederim. Ama zaten biz de değiştirmeyi planladığımız için bu araba şu an listeye çok böyle üst sıradan girdi. Bir tek yeni Model Y'yi de test ettikten sonra nihai kararı tabii ki vereceğiz. Ama ben bu arabayı şu an yani en üstte koyduğumu söyleyebilirim. Evet şarj süresi birazcık uzun ama ona da artık yapacak bir şey yok. Randevumuzun bitmesi sebebiyle biraz hızlı bir video oldu. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım keyif almışsınız. Umarım bilgi almışsınızdır. Ben çok beğendiğim bir araba oldu. Bunu netlikle söyleyebilirim. Bize ayrılan süre bu kadardı. O yüzden videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmazsanız bizleri de çok sevinirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. OSSA'dan hepinize selamlar. Görüşmek üzere.